Góðan daginn. Viðfangsefni í dag er fjagraritara skoskuleikur sem kemur upp eftir ritara síð 3. Það er nú frekar meinlaust á hvítt en kannski gallið við aðalínuna í biskup B4 er þetta getur orðið svolítið erfitt að vinna á svart í þessum línum með D5 hvítur er svo solid eitthva já hvítur fer oft með rittarinn á A4 og dróningun á F3 þannig að ég ætla að stinga upp á annari leið biskup C5 svona sem svona vara möguleika nú hvítur á fjörmarga leikja en í þessu vídeo muni bara fyrir biskup E3 og í næstu viku tekið fyrir rítari B3 og alla aðra leiki trefi á C6 já við skulum að byrja á biskup einu þremur biskup E3 nú hérna er aðteglisverð lausn að dremi biskup á D4 Það er rússnesku skákmaður sem heitir Óbærin sem er sterkur 2650 yfir telt þetta svona og Rókering Þetta er svona konkrít lausn við erum bara að fara reynilega Rókur E8 og pressa á E4P hvítur við sérlega með biskupin en hann hefur eiginlega ekki tíma til að fara tilbaka og reyna að haldi í hann getum skoða það eins, biskup E3 rókur 1-8 og að pressa á E4 hérna biskup D3 það getur nokkra leiði komið til greina hér til dæmis D5 er auðvitað nokkuð eðlilegt það bara passa sig að drepa ekki á D5 og og þennan leika á sig en ef mann rétt á að þetta réttar í B4 var allt í lagi réttar í B5 þá er til dæmis að þetta tefla þetta svona og þá er líka F5 hvítur leikur hérna hvítur á ekki biskupa hási núna þetta þegar réttar hann B4 valdar hvítur leikur biskup E2 til að haldi biskupin en við erum að opna E-línu og hótum að sé tveimur það er svona smá bögg í stöðunni þetta er ekki svo auðvelt fyrir hvítan eða við þetta C3 þá kemur líklega rítari C2 og ég alltaf hérna drápið á E3 þetta er ágætislaust annar leikur er rítari B4 og D5 virkar nú svona normal en annar leikur er B6 biskup B7 þetta er eitthvað sem ég skoði og D6, mér syns þetta verið alveg bara fullkomlega jafnstaða sko. Engin vandamál þannig sé svo getur hvítur við þetta teltið svona en gefur hann hérna peð og rókur E6 er eitthvað svona einföld lausn á þessu sýnist mér bara rókur C8 og staðan er algjörlega jöfn við getum þetta haft biskupin á C6 og reynda tvöfald á E-línni það kannski gefur einhverja möguleika þannig að þetta er ekki neitt sérstætt að hvíta leika biskup E3 nú biskup C4 er annar leikur
Hvítur er að stöða all svona DFM plöðin hjá svörtum. Þá er DSX ágætisleikur, opnum fyrir biskupin og við erum að plana að leika biskupi SX og þetta er hókur E8. Nú hókiring, biskupi SX, biskupi E3, dróning 1-7, hókur 1-1. Þetta sínist mér að vera besta lausnin bara að leika A6. Það er náttúrulega að hekka á A7 og hér er hugmyndin hjá okkur alltaf að fara með hókin og E-lína. Hugsanlega dróningu E5 síðan. Nú ég hvítur leikur sjálfur E5, þá eigum við hérna góða millileik, hrókur 1-8. Og þá er E5 piðið tóldi veikt, sko. Það má náttúrulega ekki drepa, það var mát í borðinu hérna. Þannig að biskup C4 er ekki til að ágjöra. Biskup 1-2 er annar leikur. Hvítur alltaf sér bara hrókera sem fyrst. Nú, þá voru að tefla svolítið virt og herri á E4 veikleikan. F3 og hér er með tvo möguleika. Nú, D5 eru þetta mjög freistandi en D6 er líka hægt. Ég ætla að byrja á D5. Biskup drepur F6. Drottning drepur. Nú, hérna drefum drottningu þá plöntum við rittanum á D4, erum peðin undir náttúrulega en biskup 1-6 erum með svona dýnamík í staðinn. Rittanum á D4 er mjög sterkur. Næsti leikur hjá okkur er C6, þá völdum við D5 rittin og ætlum okkur leika B6. Setja örvarnar, býða þeins. Já, þarna sjáum við planið. C6, B6 og hvítu þarf að við alltaf að hafa að gera dróning G5 skák. Og síðan það er bara hægt að leika hrókur D7 og hrókur AD8 eftir B6. Ég er nú ekki minnir en tölvöða neitt svolítið gangi, bara en útskýri hvað er að hugsa. Nú C6 og svo er B6, hrókur D7 og hrókur AD8, það ætti að gefa fína bætu fyrir peðið, sýnist mér. Nú, riddarættur upp DF5, drepa B2, geta komið upp smá flækjur, eru nokkri leikir, byrjum að riddarætt DF5, biskup 1-6. Nú, eftir upp DF5 væri blöndir, hrókur 1-8 vinnur. Sjáum að maður aldrei drepa á C6, þá vinnur þetta hérna hrók. Og situr upp DF5. Og ég skoða þetta nú dálítið en ég tókst nú ekki að finna neitt vinning þannig séð, en svona telti yfir borðinu held ég þetta sé nú frekar óþægilegt á hvítan. Ég skoða hérna ýmsalegi. Það er ýmsi pittir náttúrulega, ef hann fara á F1 þá eigum við þetta D2. Ég fann nú enga vinning í þessu, sko, það er kannski bara þráleikur. Það er C5 er annaðleikur. Það lítur rosa leitl út á hvítan en tókst ekki að finna eitthvað mátplan. Það má skoða þetta nánar, það er bara þráleikur hérna. Þetta er í hvort hrókur C8 að sé eitthvað, en þetta gefur hvítum ekkert meira en jafntefli.
Nú dróng sér getið til svona rúk undir í augnablikinu en svarti hvíti kóngurinn er mjög berskjaldar Róku Bjarni til dæmis þetta framhald skák og við völdum á D8 þannig ekki mát kóngur H1 hótuðum sérst mátu á skáku eftir og mátu á G2 það sama áður mér tókst ekki að finna vinning þó þetta lítir rosa vel út prófaði hennar biskup H3 þetta erum svolítið veikir í borðinu sko það verður við líklega bara að fara í þessa þráskák hérna þetta eitthvað sem á auðvitað skoða nánar þannig að önnur lausn valkostur D6 þó að D5 sé auðvitað ekki að því sko svona hlutlegt það líklega sterkast í leikurinn nú D6 og ef maður rókerar þá skiptu upp á dróning E7 og hér er planið dróning E5, biskup D7 A6 svo er þetta að fara með biskupinu C6 þetta er D7, C5 svona ýmis blön það svona basically mjög gott að fá rókinu á E5 skipt upp á dróningum það var engin vandamáli svo stuðinni bakkaða og biskup F2 vill reyna að haldi biskupin biskup 1 og 6 D5 delta krafti biskup H4 leppar dróning 1 og 7 góðlegur hugmyndin náttúrulega að fara með hrókinu D8 og það verðist ekki verið nefndamál hér hjá svörtum Við erum með þess að opni línur á E og D línni og það er vegu upp biskupari að mínum mati nú biskup E5 A6 segjum hrókiring já það er staðan svona jafnvægi bara þetta er líka C5 biskup E7 þetta er D7 setja nokkra örvar hérna en það er svona ýmsum mögulegar en skákin er mjög mikið á lífi og það er einmitt það sem við viljum í þessu afbrigði gegn fjarrættartaflunum dróning D2 réttari D7 við viljum ekki leifa hvítum fram á dróningunum G5 þá var ég hvítum með tölvöld betra þannig að réttari D7 og hér er hugmyndin C5 og biskup B7 og ég held að sé nú ágætt stað og svartan bara já skulum bakka þannig við skulum kíkja hérna á biskup dribur F6 sem er svona dálði mainline hjá mér hérna biskutrippur F6 dróningdrippur skulum byrja á rítari D5 sem er nú kannski svolítið svona kvatvísleikur skákar á C7 þá vinnur þetta eða drippur á C7 og hróku B1 dróning 1 af 5 valda bara á C7 og tjaldið fellur biskup D3 D6 skák á D4 er þá getur framhald eftir F4 og leika svo F5
og ég sé engin vandamál hjá svörtum hér svona í fljótu bræði. Ég getum alltaf flakkað með drottningun einhvert C5 búið til 1 og 10-4 fyrir rittaran. Getur vel verið að sé að fara á B4 líka. Ég C5 virka svona traustar á mig. Nú skulum pakka aðeins. Biskup Einar 2 er annarlegur, Hrókur Einar 8. Nú hann getur farið, hviti getur aftur farið í þessi æfintýri þarna. Dronga E5 er allt í lagi, en Treplum B2. Og þetta er bara nokkurn minn í jafnvægi þessi stað. Það er alltaf svona hugmyndir eins og DF5 bjóð upp á peðið og opna línu fyrir hrókin og B8 og D8 og drepur A8 og kemur þetta í D4. Dronning E5 sterkulegur. Við getum fara að leika DF5, D4 og rittari C3 og svo fara að ná í rittarinn á A8. En þetta er aðalhótunum okkar mjög lævist, sem til dæmis F3, þá væri þetta bara skákin búinn mót, takk fyrir. Þetta er svona puzzle rush leikurinn, þannig að hótum að H2 þetta. Rokkering 10-6. Nú er þetta D5, það var bara dronning D8. Segjum F3 og reytar E7 og staðan er bara algjörlega jafnvægi, sko. Já, nú er það fætt baka á C3, þá er það dronning G5. Getum telt þetta svona, aðeins betra á svartan. Peðið veikt á D5. F4 skák, drottningur skittin eru fín. Við sjáum einna plunin, rittar E6 til C5 og biskup D7 til C6 og þá er E4 peðið svolítið veikt. Nú kongur H1, biskup D7 og drottning C5. Fýllegur búin til reitt rittaran á D4 og svo getur biskupin fara á C6. Jafnvel F5 getur fara komandi greina. Bakka aðeins. Nú dronning D2, síðasti leikurinn sem ég tek fyrir. Þá er það D5 upprópunarmerki. Við erum opna línur. Segjum E-dreppu D5. Kemur ryttarinn hérna á D4. Og staðan er algjörlega jöfn. Ég sé sjálf sem engin vandamál hjá svörtum. Við getum verið með hrókin á E4, tvöfalda hrókan og svo framins. Biskup er fínn á T7. Kongudrepur, það er bara C6 eftir hrókur D8. Nú riddaradrepur D5, þá er þetta bara mjög fínst á svartan. Hvítur með þannig að peða veikleika á A2 og C2. Þannig að ég læti þessu lokið í dag, en í næstu viku þá tek ég fyrir sannst aðra leikinn biskup E3. Mér sínst biskup drepur D4 vera og rúkering vera ágætis svona praktisk laust bara. Takk fyrir.